Merhaba sevgili arıcılar, arı severler ve aynı zamanda doğa severler. Yaklaşık 7-8 ay sizlerle beraber olamadım. Videoda çekemedim. Sağlık sorunlarım nedeniyle. Uzun zamandan bir aradan sonra bu çektiğim ilk video. Bu ana arı kutuları hakkında çokça sorular almıştım. Şimdi onların bazılarına buradan cevap vermek amaçlı ve bu ana arı kutularını nasıl kışladığını göstermek amaçlı kısa bir video hazırlamayı düşündüm ve hazırladım. Bu arıyı yaklaşık Eylül ayında en son kez açıp bakmıştım. Kutumuz basit, işte üstünde kapağı bile olmayan 2 tane strafor, bir tane tuğladan ibaret. Bu arı Eylül ayında aşağı yukarı bütün petekleri sırlanmış ve ortadaki petekte açık bal olmak üzere, işte bunda da biraz var. Full sırlanmış baldı. Ve Eylül'den sonra bu arıya kesinlikle kektir, fondondur veyahut da başka hiçbir şey verilmedi. Bugüne kadar bu arı bu balı ile yetindi. Aynı zamanda burası yaklaşık 1000 metre rakamından ve burada 10 gün öncesine kadar karlarla kaplıydı. Evet, şuraya yavru geçmeye başlamış. Günlük yumurta atmaya başlamış. 10 gün öncesine kadar burası karla kaplıydı. Ana arımız da burada. İlk baştan, yani Aralık ayı gibi havalar çok iyi gitti. O yüzden biraz bal tüketimi daha fazla olmuş. Yoksa bu balı bunun daha fazla da olabilirdi. Bunun şu an az balı var. Şuraya da yavru atmış. Günlük yavru. Bu arının hiçbir şeyi, yani keki yok. Fondonu yok. Hiçbir şekilde hiçbir besleme yapılmadı. Kaldı ki şu an hava 13 derecenin üzerinde olduğu için dışarıda biraz arı da var. Uçuş var yani. Bu arının nüfusunu toplasak büyük bir tane çerçeve, aşağı yukarı bir çerçevelik bir arı var. Ve gördüğünüz gibi bu arı bu zamana kadar çok gayet güzel bir şekilde gelmiş. Hiçbir sorun yaşamamış. Bunun nedeni nasıl hazırlandı? Hazırlanışı basit. Kasım ayında çok güzel şuruplandı ve stok yaptırıldı. Sonra da güzelcenek kapatıldı ve bu zamana kadar turp gibi de geldi. Şu an ben buna şurup vereceğim. Tabi şuruplu olmadığı için bu matarayı, su matarasını kesip buna bir şurupluk yapıp artık şöyle yarım litreden fazla bir şurup basacağım. Kek vermiyorum kesinlikle. Bu arı geçen yıldan, yani Kasım arısı. Keke gerek yok. Zaten de keke karşıyım. Kış aylarında tabii her kişinin fikri ayrı. Arıya benim görüşüm asla kek veya da fondonmuş falanmış beslememiş. Ha, çok gerek duyulursa bir şekilde beslenebilir. Fakat her şeyi zamanında yapman gerek. Sonbaharda arılarımıza güzel stok yaptırırsak, en küçük arı bile sağlıklı olursa, varoası da olmazsa, en küçük arı bile gördüğünüz gibi 1000 metre rakamı üzerinde rahat bir şekilde en basit bir tane ana arı kutusunun içinde kıştan rahatlıkla yaza çıkabiliyor. Burada önemli olan her şeyi zamanında doğru ve düzgün yapmaktan geçer. Biraz ot attıktan sonra yapmacık şurupluğumuzun içine şöyle yarım litre, hatta daha fazla da bir şurubu attım. Bu şuruptan sonra buna 3-4 gün sonra aynı şekilde yarım litre şurup da attım mı bu arı yürür gider. Çünkü burada artık kızılcıklar çiçek açmaya başlamış. Bazı erkenci ağaçlar açmış. Bazıları da tomruk halinde birkaç gün sonra açar.
nektar, polen gelecek. Benim verdiğim bu şurup takviyesi ve bir daha vereceğim şurup takviyesinden sonra bu arıya kesinlikle başka bir besleme yapmayacağım. Ne zamana kadar besleme yapmayacağım? Ta ki 10 çerçeve dolana kadar. 10 çerçeve dolduktan sonra bu arıyı her şekilde kullanabiliriz. İkişer çerçeve alaraktan ana arılarımızı aşıladığımızda 5'e de bölebiliriz. Hatta bunu normal kovana alaraktan devam da ettirebiliriz. Sonuçta geçen seneden üretilmiş ve fazla yıpranmamış cırlop gibi bir arı. Ana arının da en verimli senesi 2. yıl olduğu için bu yıl bu arıyı her şekilde değerlendirebiliriz. Bu kendi yapmış olduğum kutuların ölçülerini isteyenler olmuştu. Bunun için de ayrı bir video çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İsteyen yapabilir. Ben bundan zamanında 3 tane yapmıştım. Çok da güzel tabi, randımanlı benim için. Üstelik de neredeyse bedava. Bu gördüğünüz kızılcık ağacı henüz tomuruk patlatmış. Bir haftada falan tam olarak açar. Belki bir hafta da gitmez. Ondan sonra nektar vermeye de başlar. Hemen bir arılığımın bir altındaki ağaç bu erkenci türü. Bu gördüğünüz ağaç tamamen açmış. Artık nektar, polen de salgılıyor. Ne kadar görüldüğünü bilemiyorum ama arılar bunun üstünde şu an cirit atıyor. Çalışıyor yani arı bunun üstünde. Evet, şurada sanırım arı görülüyor. Arılar bu kızılcık ağaçlarında ve aynı zamanda burada bol fındık ağacı da olduğu için buradan polendi, nektardı, ballı babalar da yakında gelir. Bari o yüzden fazla bir şurup vermemin de anlamı yok. Bari bundan sonra yürür gider. Daha önce dediğim gibi işte böyle bahara çıkan bir tane ana arı kutusunu arılığınızda her şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu kutular nasıl kışlatılır diye soranlar olmuştu. Sanırım cevabını almıştırlar. Bir de ölçülerini isteyen olmuştu. O ölçülerden yakın zamanda atacağım inşallah. Bir önceki videoda bu anar kutularının kışlaması ile ilgili soran arkadaşlarımız olmuştu bolca. Sanırım onlar için iyi bir cevap oldu. Tabii bir de bu ölçüleri çekip sizlerle paylaşacağım. Daha fazla uzatmayayım. Hoşça kalın. Arılarla kalın. Esen kalın. Sağlıklı kalın. Görüşürüz.